jotono lamsugo ani kokboro STO to channel chungtabo khenale nai BA first semester kokboro major paper 2 ni phirogwi phaidi koklog ni tuma ni question te answer again norok je comment khemen bagi ang tabo norok moi 2 figure 2 marks ni again norok video no paitha jora nai di te video no paitha jora nai mani yagulo chaja khengba ani o channel ke subscribe te like bu khlai ribedi te kubang borong no share bu khlai ribedi ge norok tabo ang question nai norok nai bini mani yagulo norok comment khedi norok ni bakang te bu tu finai